Kadang cit teungoh kamoe seumeubeuet na teungku, na dong. Hai kuat dong, ban seuôt. Ilong teungku jeuet keu mafai, man gohlom keu mafai sagai. Dong, dong ju. Sehingga meukeureu'op ureuëng droen, sabe-sabe meukat boh kruek teungku. Lheueh nyan teungku, pakon teulat ék beuet? Hana teungku, tanyoe jak rhah muka teungku. Meunoe man, meunoe teungeut teungku. Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sadaqallahul azim. Wa fil hadisil ukhra, wa fil hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu insan khata', wa kullu khata' finnar, illa bi afwi. Amma ba'du. Buat langkah nyang peurtama, marilah geutanyoe tapuji dan tapuja Allah Ta'ala nyang nibak malam nyoe ka neubi geutanyoe seuhat badan, waras pikeran, seuhingga geutanyoe mandum tateupeue woe singoh watée ka trok watée woe, hana tateupeue woe watée hana trok watée woe. Dan puja dan puji kepada Allah yang telah memberikan kepada kita nikmat iman dan nikmat Islam. Selawat dan salam tak lupa pula kepada Nabi besar, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang telah merubah pola pikir manusia yang dulunya menyembah Latta, Uzza, Manat, dan Hubal, yang sekarang menyembah Allah Subhanahu Ta'ala. Dan kata-kata takzim yang pertama lôn tuan kepada Mudirul Ma'had Sirajul Huda, Abi beserta keluarga. Tameulakée bak Allah Ta'ala, Abi geutanyoe beserta keluarga beugeubi keuseuhatan, beugeubi keubahgiaan udeb di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan kata-kata takzim lôn tuan kepada mubalek geutanyoe nyang ka trok nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dan kata-kata hormat lôn tuan kepada seluruh guru dayah Sirajul Huda, baik nyang inong ataupun nyang agam. Dan kata-kata sayang kamoe selaku dewan guru, yaitu kepada seluruh santriwan dayah Sirajul Huda. Dan kata-kata cinta kamoe seluruh santriwati dayah Sirajul Huda. Nyang kamoe cintai mamandum, malam nyoe meurupakan yaitu malam peupisahan geutanyoe. Walaupun lé Teungku MC meunoe geupeugah bahwa peupisahan, nyang hakikat droe adalah bukan peupisahan, tapi meunantinya balek lom u dayah. Hadirin nyang dirahmati oleh Allah, kamoe seulaku gurée mungkin na kata-kata kamoe ataupun peurilaku kamoe nyang hana mangat até bak ureuëng droeneuh, lôn Teungku Muhammad Husaini Alu Putéh meuwakili seuluruh guru dayah Sirajul Huda, Nyoe kamoe lakée meuáh, Teungku. Walaupun na kata-kata daripada ureuëng droeneuh nyang bahwa gurée nyoe hana salah, Teungku. Tapi wab kamoe peutimbangkan satu cuplikan hadis Nabi, kiban neupeugah, "Kullu insan khata'," manusia nyoe salah mandum. "Wa kullu khata' finnar." Ureuëng nyang salah geutiek lam nuraka, "illa bi afwi," keucuali deungon keumaafan. Maka wab kamoe peutimbangkan hadis teuseubut, nibak malam nyoe brat até kamoe dan kamoe meurasa seudeh. Pulom singoh ukeue, Teungku, lam padub-padub uroe teuk akan tahadapi, yaitu puasa Ramadhan, jamé geutanyoe. Untuk bék bimbang kamoe, bék susah-susah teungoh kamoe puasa, Teungku, ka geupeumeuáh peue gohlom, gohlom geupeumeuáh peue ka lheueh. Maka Teungku, untuk malam nyoe Teungku, kamoe ataupun lôn tuan mewakili seluruh Dewan Guru Dayah Sirajul Huda meulakée meuáh bak Teungku mandum. Peue ka neupeumeuáh? Alhamdulillah, jazakallahu khairan. Pakon kamoe lakée peumeuáh, Teungku? Kadang singoh uroe kiamat, Teungku, lheueh mandum-mandum hisab, lheueh mandum-mandum peutimbangan amal keubaikan, kamoe Dewan Guru kadang, Teungku, lôb lam syeuruga, Teungku. Ureuëng droe santri-santri Dayah Sirajul Huda kadang lôb lam nuraka, Teungku. Kadang ureuëng droe, Teungku, kana hai neuteun lam nuraka cukôp seu-uem, Teungku, neukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, kamoe nyoe, ya Allah, han tem duek lam nuraka. Pakon? Na sidroe ureuëng, gobnyan meudesya deungon kamoe. Rot seugi kata-kata, rot seugi peurilaku geuh mandum brok até kamoe, sehingga kamoe nyoe teusakiti, hai, ya Allah. Maka bak uroe nyoe, ya Allah, neupeulôb ureuëng nyan lam nuraka." Ban geutanyong, "Soe ureuëng nyan?" "Alah, ya Allah, Teungku nyang itam-itam nyan." "Soe Teungku nyan?" "Teungku Muhammad Husaini bin Marzuki Alui Putéh." Oh, ma jeuet. Peurintah Allah Taala malaikat, "Hai malaikat, hôi Teungku that nyoe siat, lôb lam nuraka." Ureuëng droe tamong lam syeuruga, Teungku, neutem man kamoe tamong lam nuraka. Ka pala neutem. Alhamdulillah, meuhan neutem. Maka nibak malam nyoe, Teungku, rayeuk that até kamoe meulakée meuáh, Teungku. Peue ka neupeumeuáh? Kadang cit teungoh kamoe seumeubeuet na, Teungku, na dong. Hai kuat dong, ban seuôt. Ilong, Teungku, jeuet keu mafai, man gohlom keu mafai sagai. Dong, dong ju. Sehingga meukeureuôk ureuëng droe, sabe-sabe meukat boh kruek, Teungku. Lheueh nyan, Teungku, pakon teulat ék beuet? Hana, Teungku, tanyoe jak rhah muka, Teungku. Meunoe man, meunoe teungeut, Teungku. Sehingga dong lom, Teungku. Sabe-sabe lam jadwal pokok jih, dong sabe-sabe, Teungku. Maka nibak uroe nyoe, Teungku, kamoe deuet. Meunoe ureuëng droe na teukeunong dong. Kamoe deuet, kamoe nyoe, kamoe kheun. Dan teuingat saboh syair para ulama, Teungku, "In tadan tudin, in tahan tuhin." Soe nyang peugét gob, maka akan gét droe, Teungku. Soe nyang peureundah gob, maka akan reundah droe. Bak pike ata nyan, Teungku, kata-kata nyan, Teungku. Takot kamoe watée woe gampông teungoh, Teungku, kon, seubeutôi jih kon takot, tapi yo, Teungku, brat ju. Teusakiti dalam até kamoe. Takot singoh, Teungku, kamoe hana hak awa iéleumé nyang kamoe sampaikan, Teungku, hana beumanfaat lé, Teungku. Karena ka reundah. Wak meukheun-kheun keu ureuëng droe na teucong balée. Maka nibak nyan lôn ulang sigoe teuk, kamoe seulaku dewan guru nyoe meulakée meuáh rayeuk that. Peue ka neupeumeuáh? Ka. Dan bina desya-desya ureuëng droe mandum, Teungku, nyang meunyangkot deungon kamoe dewan guru, Teungku, gohlom teujadi ka lheueh kamoe peumeuáh, Teungku. Nya, nyan dum beureuséh até kamoe, Teungku. Walaupun kamoe kadang dewan guru, Teungku, até kamoe ék seumeubeuet kadang, Teungku, hana paih bu gohlom keunong. Pokok jih begitulah. Ha. Nyan, Teungku, até neueu lé ureuëng droe hana mangat até. Di Teungku nyan, itanyoe tajak ék beuet, untuk taék beuet, i gobnyan gadoh geuduek keudroe hana geuseumeubeuet. Nyan kon hana kamoe seumeubeuet, Teungku. Rawan gohlom habéh woe, Teungku. Maka untuk terakhir kalinya Teungku nibak malam nyang berbahagia nyoe Teungku, lôn ulang sigoe teuk Teungku, ka neupeumeu'ah dosa-dosa kamoe dewan guru? Teungku-teungku nyang agam ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Maka cukup 'et noe daripada kamoe, lôn selaku mewakili daripada dewan guru untuk menyampaikan kata-kata kemaafan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.